Dezembru loron 18 tinan ne'e, ofisialmente Eskola ETCE entrega ona ba governu hodi transforma sai universidade públiku. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Jerónimo informa, iha Orsamentu Jerál Estadu 2026, governu aloka ona balun ba ETCE, tanba iha Dezembru agora, eskola refere entrega ona ba governu, hodi transforma sai ona instituisaun públiku. Malu iha ensinu superiór Timor-Leste nian. Kona-ba ETCE, agradese señór deputadu, governu esforsu tomak. Iha dia 18 de dezembro, sei ofisialmente entrega ba governu. Orsamentu 2026, ita mós tau ona ba ETCE, tanba ne'e mak iha dia 18 de dezembro agora mai, sei entrega ofisiál ba governu. I tinan oin sai ona instituisaun públiku ida governu nian. Antes ne'e, deputadu Marcos Martins, nu'udar reprezentante povu Ermera, hato'o agradese ba nonu governu ne'ebé halo ona preparasaun másimu atu transforma ETCE sai eskola públiku. Tuir nia, ho transformasaun ETCE ba universidade públiku, estudante husi Ermera la presiza ona mai eskola iha Dili. Nonu governu konstitusionál ne'ebé maka halo ona preparasaun másimu no hein katak eskola ETCE sei iha tempu badak sei halo transferénsia husi eskola privadu ba eskola públiku. Ida-ne'e maka ami hakarak hato'o agradese wa'in ba nonu governu konstitusionál, hodi nune'e bele fasilita ita-nia estudante sira ne'ebé maka finaliza sira-nia estudu iha sekundária, sira la presiza mai Dili, maibé sira bele kontinua sira-nia estudu iha Ermera Gleno de'it. Obrigadu. Portantu, Eskola ETCE Ermera hetan restaurasaun husi Café Timor-Leste, ne'ebé harii iha loron 17 fulan Maiu tinan 2003, husi intelektuál sira, líder komunitáriu no povu Ermera. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.